Herðu, já, við ætlum að ræða karlmennsku, við ræddum aðeins hérna í gær að við ætlum að gera það bara næstu 5 vikur og það svona sérstöku tilefni, já þó ekki, það bara löngu tímabært að fá kalla til að ræða karlmennsku, en svona kveikjan að þessu var það að Bjarni Karlsson, prestur og siðfræðingur, hann hefur komið til okkar nokkru sinnum og meðal annars út af bók sem hann gaf út fyrir síðustu jól. Það sem hann svona að greina mein í samfélaginu og býr til svona, hvað þetta kallað Bjarni, stereotypur eða? Já, það mætti nota það hugtak. Já. Erkitýpur bara. Erkitýpur. Já, og það hérna, þær eru 5, þess vegna ætlum við að hittast í 5 vikur. Og það sem formið sem við ætlum að hafa á þessu er að við fáum 3 kalla með okkur í hverjum þætti og hingað eru komnir Bergsteinn Sigurðsson sem er blaðamaður og kastljósmaður, Atli Þór Fandal, starfsmaður Pírata núna ekki? Já, reyndar er ég ekki lengur hjá þeim. Já, það er tilkomið. Og Páll Baldvin Baldursson sem er blaðamaður, leikstjóri. Þú varst blaðamaður ekki? Jú. Og rithöfundur nú? Já. Maður játar alla sína syndir, maður er komin hingað til þess. Og ég vil taka það fram af því að hugmyndin er svo að Bjarni, hann hefur smá inngang og svo reiknaði með að bara samtali fara bara guðum og vita hvert. Og við ræðum eitt kall í einu. Já. Ég held þú ætlar að byrja á frekakallinum. Jú, við fengum þá. Það er einmitt það sem ég ætla að taka fram. Það var ekki valið, það er tilvílunarkennt hverju mæta, þannig að hér er ekki frekustu kallar Íslands. Og þú. Herðu, en Bjarni, þú bara ferð að kveikja í umræðinni. Já. Kjörsvel. Takk fyrir. Fyrsta lagi bara, takk fyrir að gefa mér færið og taka þetta upp og ykkur að koma og af hverju viljum við gera þetta? Við getum haft alls konar forsendur fyrir því en ég gæti trúið því að ef við værum alveg heiðarlegir með innst inni þá finnum við, heyrðu, það er rosalega breytt andrúmsloft. Það er einhvern veginn, það er gríðarlega djúp þörf á því að ná einhvern veginn að tala saman heiðarlega á nýjum nótum. Við finnum það að allavega mín kynslóð, held ég að skynni það mjög vel núna, að það er eins og allt sé svo laust á límingunum og það er eitthvað sem hefur farið fram hjá okkur. Það er eitthvað sem okkur er yfirsést. Það er eitthvað sem veldur því að það er bara eins og allt sem er viðkvæmt, sé að fallna, visna og fara að halloka. Eða hvað? Allavega líður okkur þannig. Hernaðarástandið, vistkerfisvandi sem við höfum ekki haft tíma til að tala um, Þegar við ætlum að fara að tala um hann, þá bara byrjaði ástandið í Úkraínu og svo koll á kolli fyrir utan COVID. Og þannig að manngert ástand er að yfirþyrma okkur með þeim hætti að við erum orðin svolítið svona spyrjandi. Og það sem ég held að sé svolítið grundvöllur er það og er svona grunnur í minni hugsun og er þetta, það eru til 2 tegundir af böli. Það er til það böl sem er bara okkar náttúrulegu aðstæður og bara öll þessi óvissa sem fylgir því að vera manneskja. Við fáum á endanum stóra sjúkdómin ef við erum heppin að lifa svo lengi. Það verða slys, það koma skriðuföll, það gerist margt, það ganga pestir, það er ýmislegt sem er ekki á mannavaldi, en við reynum á vanda okkur tekst yfirleitt að tækla það sæmilega, en það sem truflar okkur og trillir, það er manngerða bölið. Og akkur í fjáranum erum við svona vond hvert við annað, hvað gera það verkum að við þjáum hvert annað og svo ef við horfum yfir mannkyns söguna þá sjáum við að það er bara stöðu ruðningsáhrif á Homo sapiens. Hvað er þetta? Af hverju völdum við allir þessari þjáningu? Og ég í bókinu minni sem að Gunnar var að nefna, þá
skilgreini ég þetta böl og kalla það, segi bara, heyrðu, þetta er, sko, það til eitt hugtak yfir allt manngert böl og það er fátækt. Hvernig sem hún birtist, hvort hún birtist í ídrustu mynd fátækta sem er hernaður, eða hún birtist í bara tómum ískáp, eitthvað staðar vestur í bæ, eða hún birtist í því að sumir líkamir lífa við það óryggi að það er bara að geta orðið fyrir nauðgun, vera líklegri heldur en aðri líkamannlega verða fyrir nauðgun, það er form á fátækt að vera eins og heitir í kynjafræðum rape able, tilheyra hópi hinna nauðgunarhæfu. Hér sitjum við 5 kallar, við erum ekki svo mjög í þeirri hættu, það eru aðri sem lifa það og ég er að spyrja hvað veldur þessum fjára, af hverju tekst okkur ekki betur, hvað er það sem okkur er yfirsjást, hvað er það sem við ekki sjáum og það eru mjög margir sem svara því, fræðimenn mjög ólíka fræðigreinar koma saman og niðurstaðan er dálítið mikið þessi sem ég kom staði minni doktorsrannsókn sínum tíma fyrir bráðum 4 árum, allt heimspekingar og siðfræðingar og félagsfræðingar og hvað þetta heitir allt saman eru ansi mikið sammála það, heyrðu, við búum við einhvern skort á getu til að sjá samhengi. Það er eitthvað sem bara veldur, við sjáum ekki samhengi og ef við sjáum það þá virðum við það ekki. Hvort sem við að ræða umhverfismál, félagsmál eða efnahagsmál. Og það er efni þessara þátta. Svo uppgötaði ég og ég man bara hvar ég satt ég satt bara í BHM bústað númer 10 hérna austur í sveit í mínu námi þegar allt í einu bara já, heyrðu, það sem allir að benda á, það sem ég að sjá hérna í þessu öllu sem ég að lesa og reyna að greina, þetta er bara það sem ég vinn við á stofunum minni, þetta er bara vanvirk hegðun og allt í einu uppgötaði ég, heyrðu, þetta liggur nær heldur en ég hefði trúað hinn raunverulega þekking sem við öll búum meira og minna yfir í hverju er vanget okkar til þess að greina samhengi raunverulega fólkin, af hverju erum við svona af hverju þjáum við hvert annars svona mikið, jú það er vegna sem eru vanvirk og hvað er vanvirkni? Vanvirkni er það að stjórna með stjórnleysi, vanvirkni er það að elska með því að skaða og svo fór ég að skoða svona grunnþættina í eðli vanvirks háttarlags okkar og greina hvaða sögur og sagnir, hvaða túlkunarramma eigum við sem að styðja undir það að við tjónu hvert annað, styðja undir hugmynd okkar vald, styðja undir hugmynd okkar sök, styðja undir hugmynd okkar það að ójöfnuður sé eðlilegu, styðja undir hugmyndinu það að allir séu einir og þú sért bara einn og eigi bara að bjarga þér einn og sjálfur. Hvað er það sem styður undir þetta og af hverju er þetta svona fast í huganum á okkur? Jú, þetta eru menningarlegi þættir og það er það sem ég er að vekja athygli á og svo ramma ég þetta inn til þess að gera þetta sem skiljanlegast. Ég segi, við höfum söguna frekakallinn, við höfum söguna segakallinn, við höfum söguna lúxuskallinn, við höfum söguna stakakallinn og svo geymum við spakakallinn. Hann kemur seinna sem er samnefnari fyrir þá alla. Og í dag, frekjakallinn, getum við talað hann. Hann vildi að nátt að vera aftar en hann tróð sér fremst. Hvernig byrtist frekjakallinn? Freki? Já, hvað er frekjakallinn? Svo nota ég myndir, ég tek af praktískum ástæðum, þá tek ég karakter sem allir þekka. Ég tek sjálfan Schwarzenegger fram sem svona táknmynd fyrir típuna. Hvað gerir Schwarzenegger? Hann skapar örgan heim fyrir konur og börn með endurleysandi ofbeldi. Það er hans hlutverk. Hvenær byrjaði þessi saga? Hún er ævaforn. Hún er svo gömul að elsta þekkta sögnin er frá 1200 og eitthvað fyrir Krist og er á fræðimáli kalluð Enuma Elis. Við eigum hana líka í okkar goðafræði þar sem að hrímþursinn Ýmir er tekinn og honum er slátrað af Vela, Vé og Óðni
sonum sínum og þeir skapa heiminn úr hræi föðursins. Hugmyndin og það að heimurinn eins og við þekkjum hann, heimurinn eins og við elskum hann, sé afurð vel heppnaðrar valdbeitingar. Þetta alveg ævaforn hugmynd og hún birtist í annarri hverju Hollywoodmynd. Hollywood veit þetta, við elskum þessa sögu og hún fer vel ofan í okkur með bjór og svo fer hún að sofa. Svona á öðrum bjór á þriðja, þá hægt að fara að sofa þegar búið að sjá þetta í línulegri dagskrá. Þá förum við bara að sofa. Ról búin að heyra eina ferðin enn sögun stóra bróður sem með vel heppnaðri valdbeitingu gerir allt öðrugt og við getum bara alveg róleg. Þetta eru einhver stærstu trúarbrögð heims og ævaforn sögn og mjög sterkur gildur túlkunarrammi sem gera það verkum að það fyrsta sem okkur dettur í hug þegar eitthvað slæmt gerist ekki hægt að drepa til fæðingu. Þetta það sem ég að segja. Og réttlætingin ekki, frekikallin ekki að bara sanka ykkur að sér, heldur réttlætir ofbeldið með því hann sé að verja konur og börn eða verja búa til góðan heim fyrir alla aðra með því að beita frekisunni. Þetta eiginlega einstaklega viðandi núna því að ég held að það segja alltaf ákveðna sögu hvað vinsælasta sjónvarpsefni hverju sinni. Vinsælustu sjónvarpsþættir í heimi þessa dagana eru þættir sem þetta Yellowstone með Kevin Costner sem eru nákvæmlega þetta að það einhver kúrika þættir og Kevin Costner leikur svona ættföður og þau einhverja jörð í Montana og verja hana með oddi og egg frá einhverjum gráðum kaupsýslumönnum og þarna eru kallar að verja heiður kvenna sinna og land ættfeðra sinna og þeir leysa það allt með ofbeldi og koma svona setningar that may be the law but this is Montana og það er alltaf að fara og allt leyst með ofbeldi. Þetta fáránlega skemmtilegt en mér finnst það líka að segja sína sögu að þetta það bara, þetta kallað Dad TV eða pappasjónvarp þetta gengur og það eru allir kallar hvernig að klæðast eins og einhverjar típur úr þessum þáttum og svona það segir ákveðna sögu þegar af hverju þetta svona vinsælt núna og ég meina þetta ekki fyrir einhverjum árum þá voru að Grey's Anatomy sem varu konur á sjúkrahúsum og þess aftar. Núna ég veit ekki hvort það sé eftir Me Too að við þráðum einhvern veginn að fá þessar típur aftur í sjónvarpið og líða eins og svona að taka einhvern veginn völdin aftur í hendur og geta gert eitthvað með höndunum og látið hendur skipta en alltaf gert það í þágu einhvers göfugs málstaðar sem var fjölskyldan og jörðin sem þú yrtir. Já, þetta áhugavert. Þetta er, og við þekkjum þetta er náttúrulega, þetta er, ég hef ekki séð þess að þetta er auðvitað að setja sinni þetta, því ég held nefnilega að við erum, þetta sem við segjum með ótta okkar karlmanna, tilfinningu fyrir því, heyrðu, hvar er má maður ekki vera karl? Og menn eru að horfast í augu og spyrja, og þetta sé hlutverki okkar að eyða vesenni, verja og berja. Þetta er einn af nokkrum skýringarum sem ég hef fundið við eigum þessa fornu sögn, hún er ofboðslega vinsæl, hvort má frekar bjóða þér og horfa á hersýningu eða samningafund. Það geggjað að horfa á við dyrkum hraða, við dyrkum afl og það er svo stutt í þetta hugmyndunum það, heyrðu, ef það er eitthvað vesen, ekki hægt að leysa þetta bara með getur hann ekki séð þetta? Með yfiráði, hvað segirðu? Getur hann ekki séð þetta? Já, getur hann ekki séð þetta? Og sterkimaðurinn náttúrulega í pólitík, hann er meira það er meiri eftirspurn Davíð eins og við erum ennþá að gráta eftir í heitupottunum í öllum íhaldsmanna sundluga partíum á morgnana í Reykjavík og örugglega víðar. Davíð var nú góður í morgun, lásið hann ekki? Þegar Davíð sté inn í mál og leysti þau með því að sussa á menn eða með því að slá á hendurnar á mönnum og með því að grípa fram í fyrir mönnum og með því að slá menn út af borðinu og hann er náttúrulega kannski skýrasta dæmið frekakallinn og sjálfstæðismenn upplifa hann sem hann hafi verið að verja Montana. Valhöll. Ég hef ekki séð þess að þetta, ég hef reyndar heyrt þá en ekki séð þá. Það er svolítið merkilegt samt þetta sem þú segir einmitt að frekakallinn hann fer líka eftir öðrum reglum. Þú veist, hann virðir ekki leikreglunar sem allir eiga spila eftir. Hann gerir það sem þarf að gera.
Það svolítið mín upplifun alltaf af frekakallanum, sko, að hann, að þú talar þetta, þú tengir þetta við eitthvað svona æðri, þetta eitthvað svona æðra sem verið að verja, þú heiður fjölskyldnar eitthvað, og þá má aftengja reglurnar eða endur skilgreinareglunar eða jafnvel sko setja það sem mér svo algengt hérna heima sko að það er í raun og veru sko búnar til það eru tilbúnar reglur sem aðrir eiga að spila eftir og þær eru látnar binda hinn en svo frelsið algjört til þess að slá niður sko réttu megin og Davíð Oddsson alltaf ótrúlega gott dæmi það. En á hinn bóginn þá erum við hversu oft stöndum okkur ekki að því að hugsa, herðu, þetta ekki eitthvað sem má nú bara leysa með einu pennastriki, bara vantar ekki einhvern skörulegan stjórnmálamann eða konu til þess að taka bara skarið hérna. Við samþykjum lögmæti þess að það sé farið út fyrir allt velsæmi, allar almennar reglur og lög. Við erum alveg til í að samþykja það. Eins og var bara hérna síðustu helgi þegar að það var bara á einni helgi í nokkrum símtölum þá var bara öllum stjórnvalds ákvörðum hnekkt og ráðherraræfillinn setti bara skeifu og strunsaði út af því að hinn hefðu tekið sér saman það bara. Já, þú ert að tala um þegar því var afstýrt að Jassantarnum var í sendur landi, já. Og bara Guðrún Hafsteinsdóttir kom bara fram. Allir sögðu Guði sér loksins tók einhver í taum hana. Nei, hún sagði það bara, ég held að ég sé að brjóta lög hérna. En gerði það samt maður og bara ekki. Þetta samt sem að svona sko, þetta náttúrulega landeigandaréttur sem að verið að lýsa í þessari útgáfu, þannig þessari amerísku útgáfu og reyndar mjög algengt þema þar. Þar náttúrulega sá sterki hefur nefan og hann hefur fjármagnið og hann þarf ekki að hafa ágjörð því að hann þurfa að standa skil á einu eða neinu nema bara fullnægja sínum rétti og sinna skjólstæðinga. Og þetta náttúrulega mjög gamalgrófinn réttur í íslensku samfélagi og hefur verið það alveg frá Ingólfi og ætti ekki að koma okkur mikið óvart. Það alveg gegnum gangandi til dæmis að sterki leiðtoginn hvort sem hann með tippið að píku í stjórnmálum, hann ákaflega, það ennþá litið upp til hans. Við getum bara séð það hvað jarmað mikið ennþá yfir Ingibjörgu Sólrúnu. Og Ólafi Thors og við getum bara farið Jónas frá Hriflu og allir þessir gaukar karlkyns eða kvenkyns vegna þess að það sko freki kallinn hann ekkit skárri ef hann kvenkyns hann alveg jafn ósifinn og tilbúinn að gera hvað sem að hann vill koma fram til þess að ná sínu fram. Freki kallinn oftast karl. Já, hann miklu oftar karl, en það náttúrulega þess að félagshreyfing kvenna, hún bara miklu fátækari heldur en allt kallalið. Þú talar eins og að við búum til rými fyrir frekakallinn. Ef við myndum ekki gera það, þá væri frekikallinn bara eitthvað að garga á hurðinni og kæmist ekki inn. Já, kapitalismin, hann gerir náttúrulega ráð fyrir frekakallinn. Það maðurinn sem drífur í og kemur öll á stað. Það frumherjinn og framkvæmdamaður. Og við verðum að gefa honum rými því annars myndi allt bara efnahagskerfi okkar drepast í dróma. Efnahagskerfi okkar hefur verið þannig uppbyggt að það dominerað af körlum. Þó við séum með marga svarka sko, sem að hafa í gegnum söguna verið sko, ráðið sínu. Það bara ekki eins mikið skráðum það vegna þess að þær eru svo fáar. Þessi manngerð svolítið að ganga á aftur virðist vera hjá yngri körlum, kannski á 30-aldri og allir hérna með svona grátt í vöngunum að Páll sem hérna ekki með lengur hár. Búin að raka sig en það þessi hugmyndur skaffaran, kallinn sem skaffaran, hann sér fyrir fjölskyldunni, menn að vera í góðu formi að því að þeir þurfa að geta verndað fjölskyldu sína eins og bara menn gerir ráð fyrir því að þurfa að lenda ykkur slagsmálum út á götum bara til þess að venda fjölskyldunum en ekki bara út að vera í góðu formi til þess að fá ekki kransæðastiflu vera skaffari. Já, vera skaffari og svo hugmynd verðist að koma alltaf sterkir núna í einhverju svona menningu hjá ungum mönnum og ég veit ekki hvort þú fáir setna einhverja yngri menn til þess að reyfa sína skoðunar á því sko. Ég var nú með einn af þessum mönnum bara hérna á föstudaginn í vikuskamti, Bergþór Másson sem mikill postuli í þessum fræðum sem að boðar það að menni bara borða testosterón og svo endi ekki bara sem einhverja lesbjur og ég að lifta og bara gera út á karlmennskuna vegna þess að þetta bara hlutverk okkar í samfélaginu að vera þessi Yellowstone
maður. Já. Það er nú líka kannski svolítið Búið merkilegt. rúmið sitt, svo að maður mittni nú í Jordan Peterson. Það er nú líka kannski eitthvað sem ágætt að hafa í huga. Við tölum oft þetta eins og þetta sé svona eitthvað náttúrulegt fyrir bara sem svona nánast sjálfsbrottið, sko. En ég myndi nú líka leyfa mér að hugsa það að það eru miklir hagsmunir að ýta þessum hugmyndum að okkur, sko. Ég meina við sjáum það bara meiri sig á Íslandi að það er að verða til eitthvað svona vistkerfi svona þessa hugmynda í einhverjum hlaðvörpum og einhvern veginn gengur þetta upp og menn, þú veist, ná að fjármagna þetta því að það er einhver og þetta er ekki, sko, það er ekki, fjármagnið er ekki vegna þess að eftirspurnin sé svo mikil eftir þessum hugmyndum. Ríkukallarnir sem að sponsora þetta. Ríkukallarnir sponsora þetta því að það er eftirspurn eftir því að þessar hugmyndir verði ofan á. Þannig að, og svo þetta er stríð í gangi þar sem að, hernaður er stundaður meðal annars með því að reyna að destabilisa lýðræðiskerfum með því að dreifa hugmyndum eins og anti-vax hugmyndum, hættinu af innflytjendum. Það er til dæmis alveg merkilegt að forsætisráðherra tala stundum bara eins og rússnesku botti, sko. Og svo þessar hugmyndir að sko vestræn gildi séu undir vegna þess að sótt sér svo að karlmennskunni og við þurfum bara að fara að éta með testosterón og eitthvað svona, sko. Þannig freki kallinn, þú veist, er ekki bara sjálfsprottinn af því að þetta er einhvern veginn í eðli okkar. Freki kallinn er líka vel fjármagnaður og ýtt að okkur vegna þess að það eru miklir hagsmunir á bakvið það að freka kallinu sé ekki svarað, þú veist, og hún sé ekki haldin innan leikregla. Það verður að breyta leikreglunum og mér finnst það alltaf vera bara, þú veist, að því að maður hittir fólk sem er ákveðið og það er fólk sem að berst á mikilli hörku og svona, en það sem að mér finnst alltaf skilgreina frekakallinn er þetta, sko, skilgreiningavald sem hann tekur sér, þar sem hann bara reynir að einhvern veginn að slengja öllum inn í aðra reglur en getur svo með, sko, tilvitnun í svona einhver svona aðri hluti, sko, brotið allar þessar reglur. Ég meina, og þið nefndu Rambo og þú nefndir Yellowstone sem ég hef reynda bara að sé einhverja klippur úr og ég held að væri eiginlega gaman þáttur, sko. Já, þetta virkaði mjög fyndið, sko. Já, ég meina, þetta er mjög ýttar saman, sko. Þetta er alveg. Og ég mun horfa á núna. Þú ert að segja að hluti af frekakallinum er eiginlega skilgreiningin á það sé alltaf farið til fjandans og þessum þessi þörf á hann og það var að nefna podcast og svona, þá var Sigmundur var núna daginn að tala hnignunaskeið vestræna menningar sem það er þá eiginlega það er vettvangur frekakallsins, það þarf að skilgreina fyrst að segja alltaf farið til fjandans, svo að segja kallað á hann, eins og de Gaulle, að fólki komi og sækja hann, ekki? Jú. Og svo er spurning, sko, gott að heyra, sko, þetta er svo áhugavert að tala saman. Þegar, sko, hér kemur þetta með sko, sterka manni sem hefur, sko, óskoruð völd, því að hann er landlord og hann er í sjálfsög ekki að taka mikla áhættu, hann er bara að spila innan þeirra leikregluna sem honum eru gefnar og vegna sko, eignarhalds síns sem er bæði efnislegt og félagslegt. Sem eru aðrar leikreglur heldur almúgin hefur. Og hefur aðrar leikreglur. Síðan svo höfum við hins vegar, sko, mjög mikilvægt tvist í þessu held ég er líka það að svo höfum við líka þá hetju sem er sko þegar Schwarzenegger, þess vegna valdi ég hann, þegar Schwarzenegger er að vinna sitt endurleysandi ofbeldi, þá er hann, sko, í alls konar áhættu, hann er einn, sko, og það er ekki víst hvernig þetta fer og í öllum, sko, og það er ekki að binda okkur við þessa típu sem að örgulega kannski líka margir áhörendum okkar hafa ekkert endilega stúderað, við þekkjum bara öll þessar spennandi sögur, það eru geimverur að koma og yfirtaka jörðina, eða það er spilling í kerfinu, eða það er búið að ræna dóttur aðal og að man hast du og hvað gerir hann? Hann þarf ekki að virða lögum sko vopnaburð eða hraðakstur í þéttbíli að bara gera það sem það er að gera og ekki er það allt fagurt en í lokin sko þegar stafirnir renna niður og mín kynslóð sko maður satt bara í bíóinu sko svo byrjuðu stafirnir að renna og þú dustaraði poppið og svo var eitthvað svona fjölskylda að því að þokkadísin var alltaf þarna að birtast hann hafði bara ekki tíma fyrir hann og svo samanast þau alveg í lokin barnið finnur bangsa sinn
einhver svona fjölskylda það var prinsessun á launum. Já, fær prinsessun á launum og stafið hann niður og svo var gengið út í íslenska Karlsson og rökkrið í endurnýjaðri trú á stórabróður sem muni alltaf að lokum koma og gera það sem gera þarf og það er þetta endurleysandi ofbeldi, þessi hugmyndu það að þau eru uppi staðir heimurinn eins og elskumann afurð vel hefnaðrar valdbeitingar og það er eins og sýslumaðurinn sagði við mig einu sinni þegar ég var sóknarprestur í Laugarneskirkju og þurfti að hringja út á land út af einhverju ofbeldismáli og rætti þar við sýslumann sem þekkti vel til í byggðarlagi. Svo kom þessi setning sem ég leyft mér að vitni, ég vitna ekki í það hver þetta var, né hvert byggðarlagið var. Þú veist að, séra minn, að það kemur svo tími í lífi sérhvers karlmanns að hann þarf að standa á fætur á sínu heimil og berja borðið. Ok. Nei, þetta vissi ég ekki. Eða allavega var ekki reiðbúin að taka við og þarna sko, og hvað getum við sko, þetta er ein birtingamyndin af þetta og það sem ég er að vekja athygli á í bókinni sko, hérna ég ætla að fá að afhenda ykkur hérna svo þið bara láta hann að ganga kæru hérna þetta er eins og útsvari maður kæru bekkir Bjarni, þú getur sagt kæru bræður í hérna í kallabölunu sko þegar ég var að það hringdi hérna útgefandinn og sagði heyrðu þú þarft að setja það vant að það glemtist það hérna eitt flipi þú þarft að setja inn á hann eitthvað og ég satt á miðri nóttu og hnýtt með það sem ég hef að segja. Af því að ég er að spyrja, sko, býtu, hver batinn frá, hvernig getum við raunverulega sótt bata frá þessum vanda, þar sem að við endum alltaf með því að allt sem að lífið trúir okkur fyrir vissnar fölnar og þeir. Af hverju látum þetta gerast? Og svo segi ég, bati er að vera farvegur, næringar og fegurðar. Viljir þú meta tilgang eiginlífs, skaltu horfa á þig í augum barnanna sem eiga öryggi sitt og heilsu undir þér komna. Það sem þau sjá er sannleikurinn þig. Við erum það sem við miðlum. Og það sem ég vil meina sem er svona mitt gildislaðna viðhorf bæði sem náttúrulega bara kristinn maður og prestur og siðfræðingur ég er að halda þið fram að við þurfum að horfa í augun á börnunum sem að eru dæmd til að treysta okkur fæðast bara inn í þjóðfélagið okkar dæmd til að treysta okkur, sitja uppi með okkur og hvað sjá þau í okkur? Ég held að það sé mjög praktísk leið ef maður vill meta hvernig er ég sem persóna hvort sem ég er karl eða kona eða hvaða kyni sem ég hvernig erum við sem samfélag ef við horfum á okkur sjálf í gegnum augu barnanna sem að verða að treysta okkur. Það held ég sé svolítið edrú nálgun og það er það sem ég er að leggja fram í þessari bók, það er það sem ég er að horfa á og þess vegna er ég að draga fram þessa típu og nú mun ég sem sagt að því að ég er hér til að plugga, ég er að á þriðjudaginn kemur sem er svo mikið sem 1. október klukkan 16:30 þá verð ég með erindi sem er ekki á hvaða stað sem er, það fer fram í Kjötheimum sem sagt í Hugaraflshúsinu við Síðmúla 6 og af hverju eru þar? Vegna þess að ég vil halda þetta erindi ég elska þetta hús, mér starf sem í Hugarafls mögnuð ég fylgst með því vel í 20 ár vegna þess að þegar þú gengur inn og dyrnar í Hugarafli þá tekur þú sénsinn á því einhver geti haldið það að þú eigir við geðranar áskorunar að stríða þar ætla ég að halda þetta erindi og fjalla nákvæmlega frekakallinn þriðjudaginn 1. október og svo kollakolli og
síðan er Gunnar Smári að gera okkur það gagn að við komum hér og tölum, næst verður talað segakallinn, slaufunarmenningun og allt þetta. En við svona halda áfram að tala því að þú ert að tala að berja í borðið á heimilinu og við viljum reyna að fara með frekakallinn sem sagt nær okkur, því hann er fyrirmynd okkar. Hann er ekki bara í Montana og hann er ekki bara hjá Schwarzenegger, hann er líka bara við eldhúsborðið. Sko þetta minnir mig á atvik sem og bara afsakið ég segi frá þessu eins og einhverju skemmtistugu að þetta er ekkert aðhlátursefni en ég þekki konu sem var fyrir því að maðurinn hennar þáverandi barði hann svo fast í borðið og hún var í smá bæ út á landi og hringir á lögreglu og vill að hann sé fjarlægður og það þekki allir alla og það er bara dæst hinum inn á línunni og sagt getur mamma hans ekki sótt hann þannig að það er stundum lausnin í flekakallinum en sko eitt sem ég langar samt að segja sko að þegar við erum að tala Jordan Peterson og búum rúmið og allt þetta að það er líka eitthvað gott við það að bara vera ég meina taka ábyrgð á sjálfum sér og allt þetta sko ég býður rúmið og sko ég er frá Patreksfirði, ég er bara á Sjávarþorpi og fyrirmyndir mínar helstu, það var afi minn sem var meðhjálpari og tenorsöngvari og hann prjónaði og stekti kleinur. Svo pabbi minn sem er bara svona sjóari af gamla skólanum með tattoo af akkeri sem hann fekk í húl einhvern tímann og segir andskotans helvitis djöfulsins í annarri hvoru setningu. Óbúrslega ljúfur maður og bókniður samt sko og ég næ svona í skottið á þessum tíma þar sem við erum send úr skólanum að fara að gella og eitthvað svona, það vantaði eitthvað fleiri hendur í frystihúsið og í 9. og 10. bekk þá erum við að læra sjóvinnu og siglingafræði. Ég fann hins vegar allan þann tíma að þetta átti ekkert við mig, mér langaði ekki að gera þetta og mér langaði bara að fara í skóla og ég fór í Flensborg í menntaskóla og svo fór ég í háskólan og svona. Svo líða árin og ég kann ekki neitt í höndunum og svona og pabbi selur trilluna sína og ég fer að finna fyrir svona smá eftirsjá eftir því að hafa ekki farið fleiri túra með honum og tekið við trillunum og verða trillukallinn og svo fer ég í smíðanám á gamalsaldri og fer alltaf að finna til mín að ég kann eitthvað og er svona bara og þannig að ég er á einhverju valdi þessar kallmennsku hugmyndar líka sko. Það er Michael í Guðföðunum. Já, eitthvað þannig eða mér langar að vera svo persóna í skáldsögu eftir Bergson Birgisson held ég sko. Það er eitthvað svoleiðis og svo líka, að því að ég sé þetta líka þannig að gera meira sjálfur og svona, þá ertu ekki lengur svona jafn upp á sérhæfingu kapitalsins komin sko, að þú þarft ekki alltaf að hringja í mann þegar það þarf að gera eitthvað sko, og þetta er svona flótt, þetta er svona að þú getur staðið á eigin fótum einhvern veginn. Þannig að ég er líka svolítið snokinn fyrir þeirri hugmynd sko, þannig að það er svona þversögnin í þessu eða ég veit ekki hvort það fari saman eða þarf það að vera þversögn? Það er engin þversögn í því. Ég held nefnilega að það að því ég sko fyrst og síðast vinnum við ráðgjöf þegar sko versta hugmyndin sko bara þrautalendingin sem íslenski karlmaðurinn gjarnan hefur þegar konan er hann alveg ofboðslega óánægð í gagnkynhneigðu hjónabandi sko dæmigerð situation hjá gagnkynhneigðum hjónum, konan er óánægð, hún er búin að vera það lengi og svo endanum segir hún, heyrðu þú ert að drepa mig, ég var bara að standa á fætur og bara ég get ekki verið hérna, þú ert að ganga með dauðri í frekjunniðinni maður. Og hvað gerir íslenski karlmaður þá? Nú, hann er búinn að þegja, sko, er að þegja hann í hel, sko, eins og við gerum og nei, hann tekur nýja ákvörðun, hann segir, ok, gott og vel, að því að íslenski karlmaðurinn sem á konu, hann vill ekki missa konuna sína, bara ekki, sko, heyrðu, ekki mál. Hérni frá skal ég bara gera það sem þú segir og þetta er það bil versta hugmynd sem til vegna þess að einmitt, þú ert að tala kallmennsku sko, í gagnkynhneigðum hjónaböndum þá sko, af hverju vilja gagnkynhneigðar konur karlmenn vegna þess að þær vilja vera áskrifundur að kallorku vilja bara sýndu með sóma taktu mögunadansinn í kringum þegar svona seldist allt timbur í Bíkó og húsasmiðunni sko í COVID sko því að kallar á sko mín kynslóð var bara að smíða palla sko mögunadans og sko þetta er satt. Þetta var metár í húsasmiðunni. Þetta var metár, þetta var bara mögunadansi fór þetta. Það var enda niðurgreitt af ríkisstjórninni. Já. Og vegna þess að
sko, þannig að þessi hugmynd að leggja niður, semst, ef við ímyndum okkur það að karlmennska sé í því fólkin að taka af skarið og hérna, sko, semst, að þetta bara hafa dræf og hafa drift, sko, já, við þurfum nefnilega, sko, ef við hefðum ekki kalla, ef við hefðum ekki kallorku, sem konur geta rétt eins haft eins og karlmenn, skiljið, þetta ekki spurningu nefnilega kynfæri, ef við hefðum ekki þess að tegund af orku, þá væri ekki þetta frétta hérna úti, það væri enga götur, það væri engin kerfi, það væri enga bryggju. Þú trúir á frekakallinu, ef hann væri ekki hérna þá myndi ekki dreifast. Ég held að frekikallin hann dreifir ekki völdum, sko. Nei, það er nefnilega að tala um að dreifa völdum. Já, það er nefnilega þetta, sko. Sko, þetta er akkurat tvistið sem máli skiptir. Við megum ekki leggja frá okkur, sko, ekki leggja frá þér orkuna sem þú ert bestur í. Ekki leggja frá þér það að vera, ef þú hefur 500 hestablundur útinu, ekki leggja það frá þér. Verður alltaf að vera með hamarinn? Nei, þú þarft ekki að vera það. Þú þarf bara að sko, það sem ég bara að segja er þetta, við þurfum að taka kallorkuna, við þurfum að unenni, við þurfum að taka hana úr því hlutverki að vera það usual suspect og líka í okkar eigin lífi og snúa, sko, og í stað þess að lifa karlorkuna út sem fælingamátt, þá þurfum að lifa hana út með þeim hætti að við séum að yrkja og gæta. Einhver elsta verklýsinga allra verklýsinga, og þið verðið bara fyrirgjá og þau réttni í forna reikningar hérna, hún er þessi: þá tók Guð manninn og setti hann í aldingarðin Eden til þess að yrkja hann og gæta hans, rækta og hlúa hann. Ég held að þetta er ekki spurning hvað við höldum um Guð, það skiptir engu máli hvað við höldum um Guð. Þetta er ævaforn verklýsing í langtíma minni mannkyns. Til hvers erum við hérna? Hvað eigum við að gera hérna? Jú, við erum hérna til þess að rækta, það er að segja, þekkja eðli, sko, þekkja bara lögmálin eins og þau eru og hlúa því sem til verður og vera segir við það. Þannig en svo erum við að lifa tíma þar sem að karla orkan er einmitt lifið út með frekju, með yfirgangi, með þjösnaskap og hápunktur þess. Skelfilegustu dæmin eru náttúrulega hernaðurinn sem við verðum vitna núna. Einhver getur sagt að þetta er svo erfið leiðsögn, sko, að því að hvenær verður hérna nóg of mikið? Því að þú vilt eiginlega nota þessu orku, en frekikallin er það sem hún er ofnotuð. Það getur einhver sagt hérna úti, sko, ég meina, öll leiðbeiningi sem við höfum í samfélaginu er eiginlega of mikið, að nota of mikið. Ég myndi segja, hinn vanvirki þáttur, það sem gerir sterkar mann að frekonkalli, er það að hann keyrir mannkosti sín úr hófi fram. Ég hef kynst mörgum frekonkallum. Er ekki einn besta lýsing sem hefur verið gerð á frekakallinum There Will Be Blood eftir Paul Thomas Anderson með Daniel Day-Lewis í aðalhlutverki sem ég með alltaf fundist vera Bjartur í Sumarhúsum. Kannski er það bara Bjartur sem drepur allt með frekjunni. En það er setning í henni það sem að segir, sko, í mér býr samkeppni og ég vil ekki að neinum öðrum gangi vel. og bara allt hans lífi eiginlega gengur út af það, sko, ekki að það er ekki nóg að efna sjálfur. Hann drepur allt. Já, hann þarf að engum öðrum á farnast vel. Mér nefnilega, ég upplifi þetta sem svona kannski lykilatriði með frekakallinn, sko, að hann drepur allt í kringu sig. Hann byggir ekki upp, hann dreifir ekki völdum, hann styrkir ekki aðra. Þú veist, og ég held að þetta er mitt. Á Bjartur í Sumarhúsum, það sést náttúrulega bara, sko, í fyrirtækjasögu á Íslandi þegar að einhverjir kallar í skjóli vensla og peninga búa eitthvað fyrirtæki til og stjórna því þannig að það getur engin andað eða gert neitt nema þeir hafi ákveðið á og lagt blessun síðan og svo hrökkvaður upp og þá er bara fyrirtækin ónýtt. Já. Við nefndum Davíð Oddsson, það er Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavíkurborg ennþá í rústum eftir hann. Já. 33 árum eftir hann fór. Ég er að segja það, skilur. Það er það sem að, ég held að það er mótvæði við hann, sko. Þú getur alveg staðið með einhverjum sem gengið á og þú getur alveg varið heiður fjölskyldnar og landið, en þú mátt ekki, sko, rústa öllu og kæfa allt í
kringu því og ég meina Sjálfstæðisflokkun auðvitað ótrúlega gott dæmi þetta, ég meina þau eru í sínu vanda því að það er fyrir að fyrsta ógeðslega leiðilegt allt sem við kemur því að starfa hjá Sjálfstæðisflokknum og við fáum fréttir af því í hvers skipti sem menn tala og það hefur ekki orðið til neitt leiðtogi sem getur sko undirbyggt eða styrkt aðra. Ég meina þarna ertu komið með eitthvað sem fórnarlamb frekakallsins en vandinn ekki að þú veist, það ekki sjálfkrafa þannig þó að einhver hefði verið þarna öflugur sem geti staðið með öðrum að hans sé frekakall. En við getum sagt það sama í pólitík, þú nefndir Ingibjörgu Sólrúnu, við getum talað kannski hóluna eftir henni, svona svolítið flóknar á það við kemur hann á Jóhanna og svona, en við getum sagt Katrín Jakobsdóttir, hún frekikallinn? Við sjáum bara þá rúst núna. Já. Og það virðist vera, af því að við vorum á stéttin að tala sem Pírata, en það virðist vera, áður en okkur var hleypt inn, svo ég ekki við skýringar á því, það virðist vera bara einkenni á sko, stjórnmálahreyfingum og svona sterkum hugsjónafélögum að þau eru öll píramídabyggð og byggja öll á hugmyndinu einvaldin í raun og veru sko frekikallin náttúrulega bara einvaldurinn eins og var sko í hinu guðlega einveldi og hjá Guði, hann líka einvaldur hann var bara í beinu sambandi við Guð og það ekkert kirkjun að kenna endilega fyrst að kirkjunumaður hér en sú hugmynd náttúrulega fölsk og hún virkar ekki í raunveruleikanum og það eru sögulegar heimildir fyrir því bara langt aftur ef þú treystir, ef eitt samfélag treystir á það að frekikallinn hann geti leitt þig yfir hafið og þú veður út í þá bara drukna allir með Móses skiljiði það bara svoleiðis ef hann klikkar já. Ég las grein í New York Times hvort það var í fyrra, það var verið að fjalla bandarískan líffræðing, skógfræðing sem hefði verið að rannsaka vistkerfi skóga og hennar rannsókn leiddi það í ljós að svona vistkerfi skóga þrífst best í samvinnu og að sveppir og þess aftar flytja næringarefni á milli ólíkra trjáa og ólík tré sem kannski liggja þétt saman það kannski annað tré það kannski tæmir sig að vökva í rætur til annarra trjáa af annarri tegund á ákveðnum árstímum og þetta eitthvað sem hún setur fram tilgátu sína einhvern tímann á 8. áratug. Þetta mætti rosalegri mótstöðu í vísindasamfélaginu aðalega vegna þess að þetta fór svo gegn hugmyndinu þróunarkenninguna þar sem hinir færustu lifa af. Af því að það þeir færustu í samvinnu þeir lifa af. Já, þetta var svona að því að hinn svona viðtekna hugmynd að það búið að yfirfæra svo mikið að þessari sko, þetta náttúrulega ekki einu svona eftir Darwin sko, það survival of the fittest, það Herbert Spencer minni mig. Príma maður. Sú hugmynd hefði verið tekin og yfirfærð á svo margt bara í samfélagið okkar að það var ekki til einhvern veginn í svona, heyrðu, samvinna, það er eitthvað, það er ekki máli, það er samkeppni, það sem bara að komast af og vera, bera sigur á öðrum, þetta, en hún hefur verið svona að fá uppreisn æru á undanförnum árum. Og svo það að gerast yfir höfuð, sko, í allri, svona, við sjáum það sem er að gerast hjá Sameinuðu þjóðunum og sko, sem kom fram í skýrslunum 2015 þegar bara Parísarsáttmálinn hver kjarni Parísarsáttmálins hann sá að við skiptum hugmyndinu mannin hvað að vera manneskja í Parísarsáttmálanum það að vera manneskja að vera þáttakandi frekikallinn og yfir höfuð sko okkar vestræna menning eins og hún núna þar sem hún stendur sko gjaldþrota og stærsta gjaldþrot vestræna menningar náttúrulega vistkerfislega gjaldþrot sem við stöndum framfyrir og svo glórulaust að sko afkomendur okkar munu sitja eftir með það og það engin borgunarmaður fyrir því það náttúrulega náttúruvísindaleg staðreynd af hverju hefur það orðið? Það vegna þess að við höfum í hroka okkar litið á okkur sem aðal í náttúrunni og við höfum aðgreint okkur frá náttúrunni, talað mann og svo náttúru öðru leyti eins og þetta væri ekki sama eins og við værum ekki aðilar að einum veruleika og svo vitum við núna að
Nei, þetta ekki staða mannsins í náttúrunni. Staða mannsins í náttúrunni svo að við erum þáttakendur í formum og ferlum lífs á jörðinu, þar sem allt í innbyrðis tengslum, og það ein tegund sem óþarfust á öllu, það nýjasta tegundin, það Homo sapiens. Okkar verður ekki saknað. Við þurfum á vistkerfinu að halda, það þarf ekki á okkur að halda. En við látum eins og við séum aðal. Og þetta er svona birtist þetta svona birtist þetta á sviði umhverfismála og vistkerfismálana, á sviði félagsmálana, birtist þetta þannig að hver aðal? Jú, bara hvíti karlmenn okkar aldri, og og við göngum þannig fram og nákvæmlega þessu, við trúum ekki á samvinnuna, við trúum á valdbeitinguna, við trúum á yfirráð en ekki á samráð, og það var akkurat það sem þú varst að benda á. Við trúum því að samvinnan, ef allir fá að ráða á heimilinu eða í samfélaginu, þessi glundróði og kaos, og þess vegna verðum við að koma og setja okkur reglum. Og það nú ansi mikið í kristinni sem einhvers stað þarna. Kristnin ekki saklaus. Ekki kristnin, já. Kristnin fjarri því að vera saklaus og kirkjan aldeilis. Þegar þú talar mannin, þá verður náttúrulega bara eiginlega að segja hvíta mannin. Það bara hvítimaðurinn sem er sá sem að hefur leikið jörðina svona. Já. Það er alveg satt. Það er bara okkar vestræna menn. Ránirkja síðustu 400 ára. Vistkerfisskuldin frá norðri til suðurs en bankaskuldin frá suðri til norður. Við gerum alla hina skulduðu okkur, á meðan við skuldum höfum skapað þessa rosalegu, ég meina á minni tíð, ég 61 árs, á minni tíð hefur bara olían verið þurrkuð upp ásamt mörg öðrum. Ég velti samt fyrir mér, ekki líka hluti vandans að við erum alltaf svolítið þannig innstilt að við trúum svo mikið á skort. Ég held að það sé líka hluti að því að vera svona einhvern veginn kallmaðurinn að gæsalappa, eða kallmennskan, hún trúir á svona zero sum game. Þú þarft að taka frá einhverjum öðrum til að njóta sjálfur. Það verður ykkur að hafa það verður en þú. Það verður að vera þannig að einmitt leiðtoginn, hann þarf eiginlega að vera alvitur, og hann þarf eiginlega að vera allsráðandi, en staðreyndin samt, maður getur bara labbað og þá sér maður það, ég meina, við göngum fram hjá sönnun þess að hverjum einast degi að samvinna styrkir okkur, og fjöldin styrkir okkur, og það ég veit ekki, allavega ég alltaf að reyna að vera með eitthvað point í því sem ég að segja, en það sem ég hef svona oft velt fyrir mér undanfarin ára, þegar mér finnst ég upplifa barnæsku sem annar heimur heldur en það sem öðrum heim lofað heldur en útkoman var. Ég náttúrulega elst upp á svona nýfrjálshyggju tímanum og ég held að alveg svo nýfrjálshyggjan bara sem svona einhver menningabylting gat misnotað vinnusiðferði mótmælatrúarinnar, þá rosalega auðvelt fyrir nýfrjálshyggjuna og þá svona þessa einstaklingshyggju að misnota hugmyndir kallmennskunar strit og að standa einn og vera sjálfstæður og annað slíkt en þegar raunin sú að við þurfum ekki annað en að labba bara hvaða götur sem til að sjá að þú gerir ekkit einn, þú ert ekkit einn, þetta allt byggt á samkennd og samvinnu. En maður heyrir að því hún nefndi Bergþór Másson áðan, hann var í viðtali í lestinni í kringum páska og þar var hann að tala þessa einmitt karlmennsku hugmyndir og svona Lóa Björnsdóttir var að fjalla það sem hún kallaði. Þannig hættur að borða nokkuð annað en kjöt. Já, hún var að fjalla meninista sem hún kallaði sem svona mótsvar við feminista. Og hann kom í viðtal og listi bara sinni lífskoðun af einlægni og hann talaði þetta, hann hafnar hugmyndum skort. Það ekki til neitt sem heitir skortur. Það að ef við tökum, ég held að ég sé að fara rétt með að orða það þannig, ef við tækjum allar auðlindir jarðar, þá maðurinn frá upphafi vega og þangað til núna búin að taka því sem samsvara eitt vasklas og sundlaug og allt hitt eftir og ég bara mættur með mína, ég ætla ekki að mæta með eina hálfsíðra kókflösku til þess að taka, ég ætla að taka bara mikið fyrir mig og ég vil allt. Já, og ef aðrir
ef aðrir sætta sig við minna, þá það bara þeirra hugafar. Og þetta snýst alltaf að manifesta eða síkreta og svolítið, sko. Þannig að það allavega ég veit ekki hvort kalla það karlmennsku hugmyndi eða hvað nema við setjum það í þetta samhengi, en það það, bara skortur ekki til, hann bara hugarástand. Þegar þú búin að vitna í þetta, svona, lítur út eins og væri eitthvað svona bylgja ný karlmennsku eitthvað þú þarft ekki annað en að fara bara á líkamsræktarstöðvarnar og sjá hvað að gerast þar. Það væri mjög hollt fyrir þig, Gunnar minn, að fara taka nokkra tíma í world class á réttum tíma. Þá fara ganginn í þá kirkju. Já. En að því að allir var að segja, kannski þetta bylgja, en kannski þetta bara sem bara keyrt áfram af þeim sem að vilja koma svo á, af því að ég held að sé ekki tilviljun að fyllist alltaf einhverju svona hægri podcastum, það vegna þess að þar eru ríku kallarnir til að styrkja það. Það eru ekki margir ríki kallar sem að styrkja samstöðun, held ég. Þannig að þetta sumuleitt þetta keyrt áfram og ég meina Jordan Peterson og svona, þetta bara maskína sem bara keyrð áfram og hverjir eru á hampinni og einhvern nefndi þú veist við sjáum til þess að bara eins og Elon Musk, hvernig hann hluti af þessu og bæði einhvern veginn dyrlingur. Stærsta podcast á Íslandi í dag íslenskan fótbolta og það eiginmaður framkvæmdastjóra LÍU sem með það. Hafið þið hlustað á það? Þið ættu að gera það. Það er bara í völdklass og hlusta á mjög sérkennilegur heimur og það verður mjög fróðlegt að sjá hvernig þetta sögulega hlutverk sem að Biggie Más búin að taka sér. Það verða svona oddurinn í þessari hreyfingu. Hvernig hrapið verður þegar oddurinn brotnar? Þú spáðu því. Tech-bros eru mjög miklar fyrirmyndir. Tech-bros alveg, það sko, segjum mér Bergsteinn, það sem að þú varst að vitni semst viðmælandaginn sem að fullyrðir að raunverulegar auðlindir heimsins séu svo miklar að við höfum bara varla snert þær. Það til nóg. Já, það var ég held ég fari alveg vissulega með það þannig við erum bara að senda líka á þetta. En er deilt það í dag að bara fölnun lífríkisins er eitthvað sem deilur það? Já, það eru til menn sem neita því að það sé eitthvað að gerast óeðlilegt í loftslagsmálum. Það eru menn sem eru að móti því þeirri hugmynd að affall af neyslu mannsins það sé eitthvað til vandræða. Reykikallinn bara segja það bara ekki rétt. En var þetta höfnun á skorti sem konsepti eða var þetta bara höfnun á því að það var ekki til nóg mikið auðlind? Já, svo sé að það væri bara það nóg til fyrir alla. Og þú þarf bara, en þetta snýr upp á þig að fara bara að sækja það. En það þá væntanlega veraldleg gæði sem hann að tala um. Ég líka að meina, þú veist, að til dæmis, þú veist, ef að þú veist bara manifesta að græða 12 milljónir á næsta ári, 120 milljónir ári eftir, milljarð ári eftir. Það bara, það nóg til. En ég líka kannski að meina þú skort á svona öðru sviði, þú veist eins og ég til dæmis ef að við ákveðum að fara og gera eitthvað saman, eitthvað verkefni skilur og kannski get ég alveg gert það einn en ég tapa ekki á því að við gerum þetta saman. Ég græði samstöðu og vinskap og stuðningskerfi skilur. Góður hópur sterkari heldur en summa einstaklinganna. Við getum búið til eitthvað á milli okkar. En mér finnst þetta reyndar áhugavert svo að segja ég er ekki að draga það í efa að hann hafi hafnað, mér finnst bara að því að ég upplifi alltaf þessa umræðu svo mikið umræðu út frá okkur svona skorti að það að ég sé mjúkur eða deili mínum völdum eða þú veist sýni öðrum samkennd eða jafnvel styrkjaðara einhvern veginn sækja á mig en þú veist það er ekki þú veist þetta er ekki takmörk manngæska er ekki takmörk auðlind en þetta takmarkast hún kannski af einhverju getu. Má ég aðeins breyta að því að sumrið erum við bara að tala um Adam hvernig hann hefur farið með jörðina og það er hlutugunum svona kallmennsku svona tengda bara heimsögun og svona ef við tökum bara við heyrum það oft í umræðinni svona kallmennska sé einhverju vanda hvernig er þetta drengirni kunni ekki að lesa og tínast inn í unglingaherbyggjónum og alla þetta náðum út fyrir fertugt og svona þessi ykkur óvirkni í köllum og þeir eru 70 og þeir séu komin eftir upp í 80% af háskólanemum séu konur og kallarnir séu bara tínast og tapast og þetta sé
stundum er talað að þeir rati ekki að þeir hafi ekki fyrirmyndir í þessu breytta heimi að Sjálf sem að vantar okkur pípulagningarmenn. Já, þeir gera það ekki, kallaðir. Það er lekur en þeir kom ekki og redda. Hafið þið áhyggjur af karlpenningnum? Ég hef ekki áhyggjur af karlmennskunni sem slíku og ég svona það nú löng saga svona síðafárs í kringum það að karlmennskan sé að deyja út sko. Það eiginlega bara að byrja með því að konur fá að fara í grunnskóla. Þannig að ég svona kannski í sjálfu sér hef ekki áhyggjur af því en hins vegar finnst mér alveg það alveg þess virði að velta fyrir sér, þú veist, hvers vegna við búum við meiri húsnæðiskrísu núna en nokkuð tímann áður, hvers vegna fátækt milli kynslóða er meiri en áður, hvers vegna einmitt við erum að fá þessar hræðilegu mælingar úr menntakerfinu og þetta aukið ofbeldi ungmenna. Ég bara kaupi ekki hugmyndir að lausnin við því sé einhvers svona móralísk bylgja kallmennsku sem að gerir einmitt kallar eftir að þú manifestir og verði bara einhvern veginn svona meiri bjartur í sumarhúsum sko. Þurfum við nokkur að hafa áhyggjur af því? Málið er sett í nefnd. Já, og við vitum alveg hvað kemur út úr því, ekki neitt. Það er eitt af þessum. En eins og er náttúrulega, það örvænting í samfélaginu, en það er út af mörgum öðrum ástæðum. Það er meðal annars út af valdtöku kvenna. Allt í einu er bara karlmenn átt að segja á því að það er bara fullt af konum sem eru konum með fullt af völdum í kringum hann og það er bara algjörlega þvert á hugmynd þeirra að þeir eigi að vera þessi sterki aðili. Sá sem skaffar og ræður. Það ógnar þeim. Síðan erum við farin að fá pestir. Það er nú bara nokkuð nýtt. Við höfum ekki fengið almennilega pestir í nokkra áratugi. Og það skekur allt samfélagið. Og svo erum við bara farin að sjá stríð sem nálgast okkur, þó það sé búin að vera 100 stríð í gangi í heiminum frá því að stóra styrjöldin síðasta hætti. Og allt í einu þegar hún kemur nær okkur er bara komin inn á Evrópukortið þá verða bara þetta skelfingu losnir. Og því að það hækkar verð á timbur og stáli, en það hefur gerst áður. Þannig að það er margt sem að skekur þennan formal heim karlmennsku hugsjóna og hugsjónar í samfélaginu. Ég hef stundum nefnt að þið varst að tala svona upplýsu kvenna að þegar pabbi fór út á vinnumarkaðinn þá var hann kannski að keppa við 10% af konum. Þegar ég fór út á vinnumarkaðinn þá var ég kannski að keppa við 50% af konum. Þegar sonur minn fór út á vinnumarkaðinn þá voru bara 100% af konum komin á vinnumarkaðinn. Og það er náttúrulega allt annur veröld að ef það vantaði verkstjóra í frystihús norður í landi þá var hringt í eitthvað dreng og hann var sóttur inn í unglingaherbergið og passaði upp og sendur þangað norður. Það er ekkert gert lengur, það er ekkert verið að hringja inn kallana. Þannig að kallakúltúrin er kannski bara alveg eins að það er bara ekkert verið að kalla á eftir okkur. Þannig að ég held þetta sé á mjög skömmum tíma að þá er sem sagt sess sem að kallar höfðu áður og er inngróin inn í kallamenninguna að við höfum að geta gengið að einhverjum gæðum vísum. Að þau gæðu eru ekki að sama skapi þótt að kallar hafi kannski forskot á við konur á mörgum sviðum. Það var ekkert í líkingu við breytinguna sem eru orðið á milli veruleika föður míns og sonar míns. En er það ekki líka ástæðan kannski fyrir því að kallar eru ekki að fara jafn mikið í háskólanám eða hlutvallar hefur byrjast þegar þeir bara ná sér í sömu laun eða hærri án þess að vera með prófgráði? Ég meina, það hlýtur að hafa áhrif. Ég meina, konur þurfa bara að mennta sig margfalt á við okkur til þess að ná. Það fengi ekki til, það voru gabbaðir í mennta. Það var sagt að þið þurfa bara að mennta ykkur, svo fóru þeir að mennta sig og það hekkuði ekki laun. Ég er að segja það, skilur. Þá þurfa að bæta 2 árum bara við og þá fyrir kennsluréttindin og ná þetta og þá ertu komið. Já, það gerði því. En ég bara segja þú veist, ég kaupi það ekki að lausnin sé, þú veist, eitthvað svona móralísk ræðsla við það að karlmennska segja að deyja. Ég held að... Ég er ekki að tala að karlmennska deyja, ég er bara að segja fyrirmyndir karlmanna, að lifa sem karlmaður í þessu samfélagi, að það er fyrirmyndir sem við höfum eins og við erum búin að ræða hér, það gagnast okkur ekki. Og ég býst við að það sem að þú ert að segja að meiri hlutin af þessum fyrirmyndir sem við höfum, það bara gagnast okkur ekki. En hvað er þá endurnýjunin á En ég meina það eru samt þú ert með fyrirmyndinar bara krakkarnir eru þóttir fyrirmyndinar eru samt á heimilunum og þess áttar. Ég meina það kannski á einhverjum tímapunkti gerist það að þú hefur miklu minni áhrif á hegðun barnanna heldur en
bara vinur og jafningjar og einhverjar hugmyndir utanfrá en svo skilar þetta sér alltaf að einhverju leyti líka og þú kannski fattar það ekki fyrir mörgum árum síðar að það eitthvað sem þú gerir þetta svona að því að þú hafðir þessa fyrirmynd þarna og ef ég hugsa þetta út frá því þá hef ég engar áhyggjur af karlmennsku og karlmennum Bjarni það tvennt sem að annars vegar þetta sem að segja skort vegna þess að hugmyndin skortin og hugmyndin þess að mér svolítið ég vil bara andæfa því að það er náttúrulega algjörlega ljóst af bara vísindalegum náttúruvísindalegum upplýsingum að við lifum í heimi þar sem að náttúrulegur fjölbreytileiki vistkerfislegur fjölbreytileiki hefur falnað það er ég held ekki að það sé deilt og ég held ekki að það sé deilt að neinu fólki sem að raunverulega er að leita lausna þá er ekki bara að deila það að við sitjum upp með loftslagsbreytingar og vistkerfisvanda mannavöldum ég held að við ættum ekki ég vil bara ekki ganga frá þessu rauðaborði það eru mennsamt sem að halda því fram að þetta sé bara bull og vitleysa og þeir hafa hátt og þeir hafa greiðan aðgang að opinberu umræðu. Nákvæmlega. Og segja líka, ef þetta er vandamál, að þá munum við redda þessu. Já, og það er nefnilega það, og það er þessi, að við skulum í alvöru lifa tíma, þar sem fólk komist upp með það, að staðhæfa að svart sé hvítt. Það eru borðleggjandi staðreyndir, og ég bara neita að standa frá rauðu borði hér, öðru svona að segja, það eru borðleggjandi staðreyndir, að við höfum umgengist náttúrulegt umhverfi okkar með þeim hætti að menning okkar situr uppi í vistkerfis gjaldþroti. Það er staðreynd og við erum ekki borðamenn fyrir því sem við höfum gert og þó til sig fólk sem haldi fram að jörðin sé flöt, þá er hún hnött og en það að segja hins vegar í öðrum anda og með annarri menningu, við erum stödd í veislu já við skulum virkilega koma auga á það er nefnilega nóg til það sem er vandinn er það og það er það sem að trillir okkur gera verkum að við þolum svo illa við það er bara til eitthvað sem heitir réttlæti og hinn stóri vandi menningarinnar okkar er sá held ég að við höfum komist einhvern veginn samið okkur bara niður á það þetta er svo flókið með réttlæti við skulum ekki vera að tala um það við skulum bara tala um hagsmuni og leið búið að segja það þá bara réttir einmitt Frikki kallan pönd og segja já, ég veit nú margt um hagsmuni og hann sá að ég ætla að ganga eftir mínu en svo er bara eitthvað varðandi manneðlið það eru takmörk fyrir ójöfnuðunum sem við getum borið og fyrir því eru líka félagslegar og mjög vandaðar rannsóknir sem að hafa til dæmis sem að skoða bókina The Spirit Level sem er bara margþekkt og mjög mögnuð þar sem eru færðar mjög miklar líkur að því að samfélög sem búa við visst magn af ójöfnuði eru bara líklegir til þess að sitja uppi með alveg fjölþættan vanda þar sem er bara skortur á félagsauði tíð mannsmorð tíðar fangelsanir menn þetta er bara ástand sem við erum búin við í dag við náttúrulega höfum séð það að bara á nokkrum áratugum hefur það gerst að auðstéttin á Íslandi hún hefur sópað að sér með samvinnu og með skipulagri neðanjarðarstarfsemi og ofanjarðarstarfsemi og með tiltrú almenning sem hefur kosið þessi upplifið sig að þá erum við bara farnir að sjá það að það er bara ekki nema lítill hluti þjóðarinnar sem á meiri hlutan af öllum eignum í landinu. Og hvað veldur því að við tortryggjum almannahag en viljum raunverulega og styðjum hagsmuni hérna fá á kostnað fjöldans? Hvað er það? Já, nú spyrðum við stóra spurning. Má ég gera samt eina athugasemd? Ég bara, að því ég gera það alltaf við þetta borð, ég bara er ekki sammála því að almenningur hafi kosið þetta yfir sig. Það sem að gerist á Íslandi er það að almenningur hefur margsinnis reynt að skipta út flokkum og kjósa með öðrum hætti en hér hefur tíðkast og menn bara hrósa sig fyrir það að ganga óbundnir til kosninga. Þannig að það ætlast til þess að almenningur kjósi með óútfylltan tékka. Og þannig varð núverandi ríkisstjórn til
og þannig var ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Samfylkingarnar til. Þannig hafa þessar ríkisstjórnir orðið til. Þannig að ég vil bara, þú veist, áður en við setjum ábyrgðina algjörlega neðst, þú veist, á hvert atkvæði þá það þannig að íslenskir kjósendur búa við það að hér hafa stjórnmálin sameinast það að enginn þeirra tilbúin að segja þú ert að kjósa okkur sem blokk, þú ert að kjósa þessa samvinnu. Heldur vilja allir fara sem einstaklingar til þess að geta samið sig inn í ríkisstjórn og þannig í því umhverfi geta kjósendur ekki haft áhrif á það réttilega hverjir stjórna. Og þeir kjósa sem á svikarana aftur sko. Má ég rétt í lokin alltaf nýjan svikara kannski. Má ég nefna bara þegar mér datt inn í hug bara einn dáðasta manngerð allavega 2000-aldarinnar, það var aflaklóin, skipstjórinn sem aflaði svo vel. Það var aldrei áhöfnin eða skipið sem aflaði, það var alltaf skipstjórinn. Já, alltaf skipstjórinn, en svo aflaði hann svo vel, það voru ekki nógu margar hendur í landi til að vinna aflan og svo heyrði maður sögurnar bara, ekkert fyrir bara nýlega, sem fólk var að rifja upp, svo sátu fiskistæður þarna sem bara var ekki hægt að vinna og rotnuðu. Og þetta fylgdi aldrei sögunni þegar ævisögurnar voru skrifaðar þegar bara skipið var næstu í sokki og leiðin í land þá svo dreklaði, menn var alltaf að veiða meira og meira og skrifaði bara mjög dásamlega sögur hversu mikla aflaklær þessi menn voru. Má ég segja að þetta það sem ég að meina samt með skortinum sko. Ég meina við veiðum minna í dag en við gerðum þegar við veitum hvað mest en græðum meira og þú veist fæðum fleiri. Það eru sumir sem græða meira. Fólki á Þingeyri græðir ekki meira og fólki á Ísafirði græðir ekki meira og fólki á Húsavík græðir ekki meira. En hins vegar, þú veist, er meira, það er meira Samherji græðir meira núna. Samherji græðir meira. Allt mitt freki maðurinn. En ég að segja, þú veist, þarna kemur það sem ég var að meina með, þú veist, ég er náttúrulega algjörlega ósammála þessum manni sem hafnar bara skorti. Ég er ekki sem maður, sko. Ég veit að þú ert ekki sem maður. Ég tek líka fram að þetta var sagt í allt öðrum þætti. Ég bara hef ég ætla að hlusta á þetta, en það sem ég á við svona, þú veist, hugafar skort, sko, að einmitt þetta, sko, að þú bara mokar upp úr sjónum, en þú hugsar ekki hinn anga keðjunar sem einmitt samvinnana, einhver þarf að geta unnið úr þessu, einhver þarf að, þú veist, og það það sem býr til skortin, þú veist, í samfélaginu dag, þess vegna við erum ekki svona á þeim stað eins og í Star Trek, sko, að það engin skortur, það vegna þess að skorturinn birtist í getu okkar til að vinna úr gæðum og vinna sem mest úr sem minnstum resursum. Og það fengið með samvinnu. Það það sem ég átti við með þessari skorthugsun sem mér finnst alltaf notuð. Þú veist, það bara til þess að ég geti verið karlmenni, þá þarf að vera einhver sem undirlega kona. Þú veist, eða ég gat einu sinni unnið fyrir fjölskyldu einn og konan var bara heima að gera ekki neitt. En það birtist ekki ég gat borgað fyrir heimilið vegna þess að ég fekk sko hundruði klukkustunda af frýrri vinnu annarra manneskju. Það ekki svolítið svona frekju kallalegt að þeir voru að ræða vanda karla og til þess að leysa hann þá viljum við bara leysa öll vandamál heimsins. Það þetta ekki svolítið svona miðlægt? Jú. Því miður það sé ekki við heldur að það sé alltaf svona kerfislega það svona Bjarni leggur þetta svolítið upp með að þetta sé samtvinna sko vandi karlana og bara valdi heimsins kannski það því að við stjórnum heiminum eða ég ekki að gagnrýna ég held að það sé sko þetta nefnilega það hvað veldur fátækt yfir höfuð, hvað veldur fátækt skortur og getur til að greina samhengi skortur og getur til að sjá veislunum sem við stattir í skortur og getur til þess að átta sig á því hvernig sko raunverulega farsæld og velsæld fungerar bara hagvaxtar hugtæki sem við höfum, það nýklassist, það nýþröngt, það ætlað, ég meina hagvaxtar hugtak nýfrjálsíkjurnar það hagsmuni fárra á kostnað fjöldans, það gengur út frá þessari skorthyggju sem þú ert að tala sem ég held að sé alveg liggja alveg til grundvallar þetta bara mjög mikilvægt þáttur allir við minni hugsun, það akkurat þessi undirliggjandi skorthyggja, við trúum því ekki að við séum stödd í veislu, alveg eins og Bjartur í sumarhúsum hann nefnilega, hann ekki Páll Baldvin, hann nefnilega ekki efstur í píramídanum hann bara efstur í píramídanum í sínum litla her og svo hann undir lausmýravaldinu og svo gengur bara skíturinn niður og neðst títla á hverjum tíma og sko sem í gegnum alla söguna hjá
sjálfstæðu fólki og það einmitt innbyggt í bókinni. Ég nefnilega að nota söguna Bjart í Sumarhúsum alveg gegnum alla bókina og vera að spegla ofbeldismenninguna sem ég kalla sumarhúsa heilkennið og nánasti sem að birtist í því að nánasti aðstandandi Bjarts í Sumarhúsum allan tíman er ekki konuna sem hann á eða börnina sem neitt, það er tíkin, horuð og lúsug, 4 tíkur í beinan kvenleik, heit alltaf títla út í gegnum alla bókina og í lok bókarinnar segir Bjartur þegar hann er búinn að sárþjá og bókstaflega drepa fólkið sitt, berandi hvert barns líkjaðu öðru í garðinn til sýslumannsins og pressins, takandi enga ábyrgð á heimilishaldunum sem hann ríkir yfir eins og einræðisherra. Í lok bókarinnar þá segir hann þegar þau eru á leiðin að fara að flytjast hærra upp á heiðina að halda áfram að hokra, þá segir hann, já, maður á þó alltaf minningarnum hundana sína, þær getur enginn tekið frá manni. Á meðan eini maður sem í gegnum alla bókin er algjör lúser, það er Þórir og Giltegi, hann var svo óheppin að eiga bara dætur og þær voru vergjarnar, þær vildu stytta pilsinn og verið í silkisokkum og eignast börn í lausaleik og gerðu það. Og honum er vorkennt út í gegnum alla bókina, þetta er svo mikið ómegð og svo kemur bóla og svo kemur hrun og við þekkjum það en í bókarlok þá er hann orðinn meðhjálpari pressis og orðinn hundarhreinsunarmaður og Þórir og Giltegi og eina búið sem hefur fjánast í gegnum alla sögu Halldórs Laxness er Giltegur og þegar Bjartur segir, já, maður á þó alltaf minningur hundana sína, það verður ekki tekið frá manni, þá það sem þeir sitja á réttarvegnum alblóðir eftir að vera búin að marka lömpin, þá segir Þórir og Giltegi, já, ég hef nú alltaf litið svo á að maður ætti aldrei að reka börnin sín frá sér, ég hef alltaf trúið á mín börn. Og þessi maður sem var vorkennt út í gegnum alla bókina, hann er, þegar uppi staði, sá sem stendur uppi sem sigurvegari, hann sem einmitt bara vann að sinni ómegð, trúði á sín börn, hlúði að sínu og enginn gat séð að þetta var nokkur heil brú í þessum rekstri, en hann sá heildarmyndina. Og þarna held ég nefnilega Halldór, hann er 32 ára gamall, hann skrifar þessu bók, galið sko. Ég held að í alvöru að þarna höfum við hagfræði Þóris eða Þórðar og Giltegi. Og ég held að við ættum að snúa okkur aftur og lesa sjálfstætt fólk og skoða hagfræði Halldórs Laxness í gegnum það. Og ég láti þetta verða loka orðin í spjalli okkar Karla að sinni. Takk. Við hittumst aftur Bjarni eftir viku en við þökkum ykkur kærlega fyrir að hafa komið hingað og tekið þátt í þessu, Bergsteinn, Atli og Páll. Takk fyrir boðið. Takk fyrir boðið. Takk. Og við höldum áfram á rauðaborðið að reyna að skilja heiminn sem við lifum í, samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu.